Meira en 20 kafarar reyna á morgun og á föstudag að ná upp flugvélinni sem fórst í Þingvallavatni og þeim sem í henni voru. Aðstæður eru mjög erfiðar. Seðlabankinn hækkaði stýrivexti 0,75% í morgun. Þetta er mesta hækkun í einu lagi frá því í hruninu. Seðlabankastjóri segir stöðu heimilanna sterkari en nokkru sinni fyrr en óttast þráláta verðbólgu. ASÍ segir vaxtahækkun dagsins ekki þýða neitt annað en kjaraskerðingu. Samtök atvinnulífsins telja aðgerðina rökrétta en taka þurfi á rót vandans sem sé húsnæðisframboði. Nær öllum takmörkunum vegna faraldursins hefur verið aflétt í Svíþjóð. Djamm þyrsti Svíjar fjölmennt út á lífið á miðnætti. Engin takmörkur lengur á opnunartíma veitinga og skemmtistaða. Miklar annir eru við netagerði í stærstu lónuverti síðari ára. Norðfirðingar fengu liðsauka frá Vestmannaeyjum og Reykjavík og nú taka menn lagið í sannkallaðri vertíðastemmingu. Gott kvöld, aðgerði við Þingvallavatn hefjast í fyrramálið. 50 manns kom að þeim, þar af rúmlega 20 kafarar. Aðgerðirnar í Þingvallavatn á morgun verða við inntækið í Steingrímsstöð og því ekki á sama stað og leitarbátar voru settir á flot helgina. Það er komin röst við vatnið, ísröst og nær þar út, þannig að það er bara mjög erfiðar að koma bátum þar út og inn eins og staðan er, en við vonum það að gangi vel hérna, en svo veit maður aldrei. Við vonum þetta gangi vel. Fjöldi fólks kemur að aðgerðum við og í vatninu. Þetta verður svona örugglega einhvers staðar í kringu 50 manns, eitthvað svoleiðis. Hér eru menn og konur á fullu í undirbúningi. Það er búið að koma upp hérna upphituðum tjaldbúðum, það er verið að búa til þyrlupall, sanda vegi og flytja hingað ýmis konar búnað. Svæðist þetta bíllinn, stóri, hann verður komið hérna fyrir með stjórnbúnaði og hægt að taka á móti streymis upptökum úr vatninu þegar það er að vinna þar. Kjartan er sérfræðingur í köfun og aðstoðar sér aðgerðasveit Landhelgisgæslunar. Það er kalt og ís þarna allt í kring og þetta er djúpt líka. Þannig að þetta er erfiðar aðstæður, það eru það. Hversu kalt er vatn? Það er bara við frostmark. Og það verður enn kaldara á landi. Það getur farið alveg niður í mínus 17 gráður eða að tala þannig að það getur orðið gríðarlega kalt hérna á morgun. Viðbúið er að 22 kafarar komi að aðgerðum. Á þessu 50 metra dýpi þá er 6 kg heilda þrýstingur á hvern einasta fersentimetr, þannig að þetta er mikil þrýstingur, já. Já, þetta er auðvitað allt margfalt erfiðar heldur en að vinna upp á yfirborði eða ofan yfirborðs. Við verðum með pramma þarna út á vatninu í leigufærum og eins verðum við með nokkra léttabáta líka til aðstoðar. Þannig að fjárstýri kafbátar notar við þetta líka og fleira og fleira. Þannig að stemt er að því að ná líkum mannana fjögurra upp á morgun og vélina á föstudag. Komið verður flotum undir vélana og hún svo hýfð upp á land með þyrlu. Sérstakur afþrýsti tankur verður fyrir kafaran ef á þarf að halda. Þeim verður komið strax inn í hlýtjöld að lokinni köfun. Hér erum við koma upp aðstöð fyrir þá sem munum vinna hér næstu daga til matar og kvildar. Tjöldin eru 38 fermetra. Það verður bara rafmagn og hiti og ljós og allt sem til þarf. Við ætlum okkur tvo daga. Morgundaginn og föstudaginn og vonandi gengur það eftir og veðri verður gott en við höfum aðeins lengri veðurglugga ef allt fer ekki eins og þá að fara. Seðlabankastjóri óttast að vaxandi verðbólga verði þrálát. Kaupmáttur heimilanna hafi aldrei verið meiri. Mögulega þurfi einhverjir hópar hjálp en þar þurfi að grípa til sértækra aðgerða. Stýrivextir hafa ekki hækkað jafn hratt í einu vetfangi síðan í hruninu og nú mælist hér meiri verðbólga en í áratug. Seðlabankinn segir efnahagshorfur háðar mikilli óvissu og horfur fram á næsta ár hafi versnað verulega. Alþjóðlegum efnahagsbata vindur fram en bakslag hefur orðið vegna veldisvaxandi smita síðustu vikur. Framleiðslu hnökrar hafa verið dragbítur og hækkað vöruverð. Sem fyrr vegur hækkun húsnæðislána þungt og skýrir tæplega helming af ársverðbólgu. Ég óttast það að við sem sjá verðbólgu í okkar helstu þarna vistaríkjum og hún haldi áfram. Og að því við erum lítið landa þá lendum við því að við þurfum að flytja inn þannig verðbólgu að ykkur leiti. Hækkun á gengi krónunar hafa einhverju leiti vegið þar á móti og mildað áhrifin. En sérðu fyrir þeir að hér verði bara einhver efnaðslegur ólgusjór áfram?
Nei, alls ekki, að því að sko, almennt séð að þá sko, þannig Íslendingar flytja út hráur um miklu leiti, þannig við högnumst á þessu líka. Þannig að þetta er ekki alneikvætt. Heimlinn í landinu, það var aldrei staðið betur hvað var þar laun og kaupmátt og þráttur þessi verðbólgu og þá laun síðustu 12 mánuði að hækka 7,5%. Hagkerfið sé í mikilli uppsveiflu og 12% atvinnuleysi kórnukreppunar sé nú gengið til baka. Það er starfasköpun í landinu, við erum þannig að þetta en þannig við höfum hins verið ágjörð því að þetta gæti orðið þrálátt, hvað er þessi elendu þannig verðarkanir. En það er hins verið mjög mikilvægt að það sé ekki farið út í eftirspurn og hvetjandi aðgerir þegar við erum að reyna að vinna á móti eftirspurn. Og mögulega eru einhverjir hópar sem að þarf að hjálpa, sem að þetta lendir í lá, en almennt séð eru heimilin landsins í gríðarlega sterkri stöðu. En hvað vill seðlabankastjóri segja við fólk sem horfir nú á lánin sín hækka og skuldabyrðina þyngjast? Ég held að það sé sko mjög mikilvægt almennt séð að fyrir þá sem kaupa fasteignir og eiga fasteignir að fókusera mjög á þá lána skilmóla sem fólk hefur. Og þessi er alveg skoðunni markaðan eða þeir eru núna með, flesti með neikvæða raunvexti og hækkandi fasteignaverð sem er tiltölulega góð díl eins og staðan er núna en þannig að það er enginn í vandræðum núna eftir þessi vaxtahækkun. En til framtíðar skal hyggja. En hefur það komið ykkur óvart að þegar aðgerðir sem þið hafið þegar verið að beita hafi ekki bitið eins kannski mikið á andan eins og þið vonuðist til? Jú, þetta hefur tekið, við hefðum vilja sjá þetta verkar hraðar, það er rétt, en það felur ekki í sér að það muni ekki gerast. Forseti ASÍ segir áfall hvað vaxtahækkunin í morgun var mikil. Hún geti ekki þýtt neitt annað en kjara rýrnun fyrir skuldsett heimili. Ríkið þurfa að grípa inn með neyðaraðgerðum hið snarasta. Samtök atvinnulífsins segja hækkunina rökrétta í ljósi þróunarinnar. Þetta var áfall að þetta væri svona mikið. Við skulum alveg hafa í huga að Seðlabankinn hefur réttilega sagt að vaxtalækkanir séu ákveðin kjarabót. Vaxtahækkanir eru kjara rýrnun og við skulum bara kalla þetta réttu nöfnum. Fólk sé orðið næmara fyrir vöxtum. Ef við gefum okkur 30 milljón króna lán, óverðtryggt á breytilegum vöxtum, sem var endur fjármagnað í maí árið 2021 þegar breytilegir vextir voru í kringum 3,4%, þá var greiðslubyrðin 114.000 krónur á mánuði. Í dag eru vextir á sama láni 4,25% og greiðslubyrðin orðin 129.000 krónur á mánuði. Í dag voru stýrivextir hækkaðir 0,75% og fari svo hækkun að fullu í húsnæðislánavexti gætu greiðslubyrðin hækkað upp í 144.000 krónur á mánuði á næstu misserum. Og við erum í þessari stöðu núna af því að Seðlabankinn missir stjórn á húsnæðismarkaðinn. Nú sé komað ríkinu að bæta skaðan af þessari hagstjórn og grípa inn í með aðstoð til heimilanna líkt og ASÍ hafi kallað eftir mánuðum saman. Neyðarráðstafanir þurfi til skemmri tíma. Þessi dagur þýðir kjara rýrnun fyrir skuldsett fólk. Og ekki bara skuldsett fólk, heldur fólk líka á leigumarkaði sem að þarf að bera fjármagnskostnað eigenda sinna. Samtök atvinnulífsins segja vanda nú að miklu leiti alþjóðlegan. Mikil óvissa ríki hversu lengi ástandið vari. Við sjáum það að verðbólguhorfur er að versna. Þannig að það var svo sem lítið annað í stöðunni fyrir Seðlabankann að gera en okkur þetta. Húsnæðisliðurinn knýi nú að mestu fram verðbólguna ásamt erlendum verðhækkunum. Við viljum heldur ekki að vaxtahækkanir fara að draga úr framboði og íbúrhúsnæði og við teljum að þetta sé framboðsvandi þar á þeim markaði. Kjör hér eru mjög góð og þannig við sjáum alveg fram á að efnahagsbati sem er framundan muni laða til sín vinnuafl og þá þarf enn meira húsnæði og við sjáum það að það er ekki verið að byggja nóg þannig að ef við fyrir ekki að spýta í lóana hvað það var þar, þá erum við bara að sjá fram á enn frekari verðhækkanir á íbúðamarkaði. Já, og meira af þessu við töluðum við fjármálaráðherra hér á Alþingi síðdegis og hann segir stýrivaxtahækkun dagsins ekki að vera óvænta og nú séu vextirnir svipað og þeir voru eða sambærilegir og þeir voru fyrir heimsfaraldurinn. Hann segir að ef að þjóðin komist í gegnum þennan verðbólgu kúf þá megi sjá fyrir endan á þessari þróun tiltölulega hratt ef rétt er á málum haldið. Skilaboð Seðlabankans séu þau að það þurfi að kæla. Bjarni bendir á að launavísitalan hafi hækkað í fyrra 7,5% og launakostnaður muni að hækka 7% á þessu ári samkvæmt spám. Þetta eru auðvitað verulegar hækkanir og verður að taka með í umræðanum það hvernig þrengir að kjörum heimilana en
kjör heimilanna hafa ekki áður verið betri en einmitt í dag. En í ljósi alls þessa hefur þá áhyggjur af til dæmis kjarasamningum á þessu ári? Já, já, ég held að við sko getum litið til sögunar í því að verðbólgan ekki að hjálpa til við að gera langa samninga, það hérna, alveg ljóst. Sem fjármálaráðherra við þessar aðstæður í dag ertu áhyggjufullur? Já, það auðvitað margt til þess að hafa áhyggjur af, en ég bjartsýnn á framtíðina, en við megum ekki gera mörg mistök. Við erum til dæmis hérna í dag að veita hagkerfinu gríðarlega mikinn stuðning með hallarekstri ríkissjóðs og við höfum boðað það að við viljum draga úr honum á komandi árum og við þurfum að halda okkur við þá stefnu. Og við erum ennþá hér á Alþingi og hingað urðu komin Sigmar Guðmundsson og Inga Sæland. Þið voru bæði nokkuð harðorð í ræðistól Alþingis í dag út af þessari vaxtahækkun. Og Inga, þú kallaðir eftir mótvægis aðgerðum ríkisstjórnarinnar. Já, það nú eiginlega komin tími til þess að fara að sýna á spilin. Þeir virðast nú hafa áhyggjur þrátt fyrir að hæstvirtur fjármálaráðherra tala ekki um annað en hér hvað heimilin hafa það gott og annað slíkt. Þá er þetta svona sannkallaður miðvikudagur til mæðu, myndi ég að segja. Og aðgerðir seðlabankastjóra og seðlabankans í raunin að hækka stýrivexti svona mikið í dag þó maður hefði búist við einhverju kjafsöki fyrir heimilin og skuldsett fyrirtæki landsins var vel í lagt og mér langar að bæta því við. Ef á að koma með einhverja mótvægisaðgerði þá virðast það felast í því hjá seðlabankanum að reyna hamast við að halda genginu niðri, koma í veg fyrir styrkingu krónunar og um leið koma í veg fyrir það að heimili og almenningur í landinu geti fengið að njóta þess að krónan styrkist á móti öllir þeirri hækkun erlendis og ömurlegri verðbólgu sem við erum að takast á við. Þið voru bæði með hugann við kosningabaráttu sjálfstæðisflokksins og Sigmar, þú sagðir Ísland væri land vaxtatækifæra. Já, því var haldið á lofti af sjálfstæðisflokknum í síðustu kosningabaráttu. Það bara 5 mánuði síðan að Ísland væri land tækifæranna líka í vaxtalegu tilliti. En Ísland var land vaxtatækjafærina fyrirsjáanlega en því miður bara í 4-5 mánuði og ég svolítið að kalla eftir því að þeir aðilar, stjórnmálamenn og aðrir háttsettir aðilar sem kölluðu svolítið til almennings og sögðu að nú var að renna upp mikið og langt lágvaxta skeið að þeir horfi framan í ábyrgð sína því að það var mjög fyrirsjáanlegt að vextir myndu hækka fljótt og hratt því þannig er það alltaf á Íslandi. Rétt í lokin, eru þið áhyggjufull við þessar aðstæður eftir þennan dag? Já, ég mjög áhyggjufullur sérstaklega fyrir hönd þess fólk sem að tók þessari hvatningu sem ég var að tala um og skuldsetti sig kannski fram úr hófi í þeirri vonum að hér yrðu lágir vextir til lengri tíma. Þannig að það fólk er að taka högg upp á 10.000 okkur með einasta mánuði núna í gegnum húsnæðislánin sín. Inga, tekur undir þetta? Já, alveg að heilum hug. Ég gjössalega miður mín og við vitum að ástandið var erfitt fyrir og svo sannarlega þá er það orðið verra núna. Inga Sæland og Sigmar Guðmundsson, takk kærlega fyrir að vera með okkur hér í Alþingishúsinu í beinni útsendingu og við ætlum alveg að segja að þetta bara gott að sinni hérðan úr þinghúsinu í dag, þetta miðvikudagskvöldið. Já, takk fyrir það Jóhanna Vigdís. Umfjöllun stýrivaxtahækkunina ekki lokið, það verður fjallað hana í Kastljósi kvöldsins, Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Jú, það passar. Við fáum Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóra, til okkar í viðtal til að spyrja nánar út í þessa ákvörðun. Þannig að spyrja hann til dæmis hvort þetta sé eina leiðin til þess að bregðast við aukinni verðbólgu og hvort að þessi hækkun muni yfirleitt býta á hana yfir höfuð þegar hún drifin áfram af mörgum þáttum, ekki bara húsnæðisverði. En við köfum líka í sundmenningu Íslendinga gegnum sýningu sem byggir á rannsóknum á sundmenningu. Já, takk fyrir það, Sigríður Dögg. Svíar afléttuna er öllum takmörkunum vegna COVID-faraldursins á miðnætti. Víða voru skemmtistaðir opnaðir og langar raðir mynduðust. Að undanförnu hafa skemmtistaðir mátt hafa opið til klukkan 11 og kvöldin, en nú hafa allar slíkar takmarkanir verið felldar niður. Þá þarf ekki lengur að sýna staðfestingu og bólusetningu til að komast inn á viðburði eða veitingastaði og ekki þarf að bera grímu. Sumstaðar var ekkert verið að tvínóna við hlutina og opna strax á miðnætti. Að koma með fólk, svo mændi maður sem, nei, fengi á sko. Helt sanslöst, det är så mycket folk, så många som har väntat på detta, inte bara vi som driver restaurang och krog utan man ser verkligen hur mycket folk som har längtat och väntat på detta. Alltså jag tror att alla kommer fortsätta vara försiktiga, så inklusive mig själv, för att nu, det här har ju blivit ens nya liv liksom. Man har inte riktigt vågat vara glad än, men nu när man står här känns det ändå kul. Men jag tror också att man kommer vara försiktig ändå ett tag i alla fall. Framan af faraldrinum voru minni takmarkanir í Svíþjóð en í nágrannalöndunum og dauðsföllin þar voru hlutvalslega fleiri.
Drátt fyrir afléttingarnar í nótturu enn nokkra takmarkanir í gildi. Fólki ráðlagt að vera heima séð með einkenni COVID og óbólusettum og fullorðinsaldri ráðlagt að forðast mannfjölda innandyra. Þá var það áfram ýmsar takmarkanir á heilbrigðisstofnunum. Þegar Magdalena Andersson forsætisráðherra Svíþjóðar tilkynnti afléttingarnar á dögunum, varað hún við því að faraldrinum væri ekki lokið. Síðan á föstudag hafa yfir 66.000 smit verið greind í landinu. Við þetta má bæta að Grænlandsstjórn tilkynnti í dag að öllum sóttvarnaraðgerðum þar í landi verði aflétt á miðnætti. Og þá fórum austur á land. Svo mikið þegar að gera í netagerð á stærstu lónuvertíð í áratugi að ekki hefur verið hægt að sinna verkefni fyrir erlend skip. Sannkölluð vertíðastemning ríkir í Hampbyðunni í Neskaupstað, þar sem nú er unnið alla daga fram á kvöld. Þegar við litum við voru netagerðamenn að keppast við að endurnýja svokallað flot á stórri lónunót fyrir eitt af skipum síldarvinnslunar. Það er búin að vera langi dag núna, það má eiginlega segja síðan bara í endan október eða byrjun nóvember þá hef held ég unnið allar helgar nema kannski við jólahátíðina. Eitthvað allar helgar og margar helgar bæði laugardag og sunnudag. Það hefur einstaklega mikið núna síðustu eða þessa vikuna hefur unnið fram til nýja kvöldin alla daga. Helstu verkefni hjá okkur núna að við erum að gera klárar vetranæturnar eða grunnæturnar sem við köllum fyrir lónuskipin sem þeir eru að taka núna um borð þessa dagana og nú erum við að skipta á grunnæturnar þegar lóna gengur upp á grunninn og þá skipta þær nætur yfir á þessum tíma. Svona. Við getum ekki verið að skýta á okkur en það er að mynda. Það er að taka myndir af þessu. Litlu munaði að skortur yrði á efni til netagerðar en COVID bæði tafði framleiðslu og seinkaði flutningum. Það slapp þó fyrir horn og framkvæmdastjórinn kyndir upp í grillinu. Undirbýr hádegismat fyrir mannskapinn sem nýtir matartíman til að hvíla sig fyrir næstu lotu. Liðsauki barst bæði frá Hampbyðjunni í Reykjavík og frá áhöfn togarans Vestmanneyjar. Hún var hér bil verklaus, þar sem skipið í viðgerð eftir að eldur kom upp í því í haust. Herðu, við fengum boðum þrjú leiti á fyrst daginn og við vorum konni í Herjón klukkan 6 og bara brunnu hérna austur og svo konni hérna nóttina. Já, nóg að gera í þessu. Þetta er bara tilbreyting hjá okkur að komast í nótavinnu. Alveg geggjað. Drapi grær, þar vistin mér góð, aldrei heyristar hljóð, þar er hýr. Við þurfum að klára þetta réttum tíma og þannig er nú bara þessi grein og þessi þjónusta hjá okkur að hún svona fylgir því sem er skipin að gera þegar þeir þurfa þjónustan að halda þá verðum við klárar og stökkum til. Sænski frumkvöðlar hafa þróað umhverfisvænar endurhlaðanlegar rafhlöður. Það er innihalda ekki lithium heldur trefjaefni úr trjáúrgangi. Með aukinni rafvæðingu hefur eftirspurn eftir rafhlöðum sem hægt að hlaða aukist. Rafhlöður eru oft framleiddar úr málmum, svo sem lithium eða lithíni. Já, Ligna Energy í Svíþjóð hafa verið þróaðar rafhlöður úr ligníni eða tréni sem nokkurs konar lím í plöntum. Av pulver som är lignin i vårat fall så gör vi en slags ytbeläggning som trycks på tunna metall- och plastfolier. Man plockar in batterierna och sätter dem i det här fallet så är det produkten sensorboxar. Och de här sensorboxarna då, de kan användas för smart styrning av klimat i byggnader och energistyrning. För laddstationer till elbilar så passar det som mellanlager utmärkt. Trénið kemur úr úrgangi hjá skógarhögsfyrirtækjum och rafflöðnar eru þegar komnar á markað. Om man jämför med till exempel litiumbatterier som de har ju oftast fått ett lite dåligt rykte på grund av valet av elektrolyt och valet av katodmaterial. Och det är just de två materialen som vi har fokuserat på att ta fram ett miljövänligt alternativ till. Ju mer automatiskt den låter sig göras, desto mer öppnar den möjligheter att faktiskt inte behöva gå utomlands med produktion. Så det är en typiskt bra för svensk produktion att det är helt automatiskt. Meira úr vísinda og tækniheiminum því að vísindamenn í Sviss hafa þróað tækni sem gerir sumu mænuskauðuðu fólki kleift að ganga á ný. Rafskautum komið fyrir í mænunni og þeim stjórnað með tölvu. Hægt að gefa skipanir hvort ætlunin sé að ganga, hjóla eða synda.
Rannsóknir hafa staðið yfir í 10 ár. Árið 2018 tókst fyrst að örva með rafmagni svo að fólk sem með skattaða mænu að hluta gæti í gengið. Þessari nýja aðferð hefur verið beitt þrisvarsinnum og stemt er að því að hún verði í boði sem víðast í heiminum eftir 2-3 ár. Précédemment, on utilisait ce champ d'électrode qui normalement a été développé pour traiter la douleur. Aujourd'hui, on a un champ d'électrode comme vous voyez qui est plus long et plus large. Ça veut dire qu'il nous permet d'accéder à toutes les régions de la moelle épinière qui vont contrôler les muscles des jambes mais aussi du tronc et aussi d'être beaucoup plus précis au niveau de gauche, droite. Les personnes qui sont ciblées sont des personnes paraplégiques, différents degrés de paraplégie. Dans nos études précédentes, c'était des incomplets. Cette dernière étude, c'était des complets, c'est-à-dire qu'ils sont incapables de bouger, incapables de ressentir quoi que ce soit. Alors, le développement futur, c'est d'en faire un traitement, pas uniquement de faire de la recherche, mais qu'un jour, ce soit normal. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur skrifar að eftir snarpar og kröftugar lægðir undanfarna daga verði veður í rólegri kantinum næstu daga. Á morgun verði fremur kalt í veðri með ríkjandi vestanótt og éljum landið vestanvert, en austanlands verði léttskýjað að mestu. Spár gera svo ráð fyrir því að áfram verði fremur kalt á landinu fram í næstu viku hið minnsta. Theodór, hann fer nánar yfir horfur næstu daga þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur fréttir af íþróttum. Ólmfríður Dóra Friðgeirsdóttir varð í 38. sæti í svíi á vetrarólympíuleikunum í Beijing í nótt. Ég bjóst ekki við að ég myndi vera svona stutt á eftir bestu skíðakonum í heimi. Bandaríkjakonan Lindsay Jacobellis tryggði sér sigur í snjóbretta ati kvenna í dag, 16 árum eftir hún misti grátlega af gullinu í sömu grein. Og það farið að hitna í kolunum á heimsmeistaramóti félagsliða í fótbolta, þar sem úrslitin ráðast á laugardag. Nokkar helstu fréttir kvöldsins. Meira en 20 kafarar reyna á morgun og á föstudagana úr flugvélinni sem fórst í Þingvallavatni og þeim sem í henni voru. Aðstæður eru mjög erfiðar. Seðlabankinn hækkaði stýrivexti 0,75% í morgun. Þetta mesta hækkun í einu lagi frá því í hruninu. Seðlabankastjóri segir stöðu heimilanna sterkari en nokkru sinni en óttast þráláta verðbólgu. Nær öllum takmörkunum vegna faraldursins hefur aflétt í Svíþjóð. Djamþýsti svíjar fjölmennt út á lífið á miðnætti. Engin takmörk eru lengur á opnatíma veitinga og skemmtistaða. Miklar annir eru við netagerð í stærstu loðnuverti síðar í ára. Norðfirðingar fengu liðsauka frá Vestmannaeyjum og Reykjavík og nú taka menn lægið í sannkallaðri vertíðastemmingu fyrir austan. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi. Við minnum ykkur á vefurinn, hann vakir allan sólarhringin. Þessum fréttatíma lokið og verið sælt.